Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachiwiri pa 31 December mchaka chino cha 2024. Kuyambirira ndimafuna tinene kuti tiyeni tinene zikomo kwa Mulungu lero ngati siku losiriza la mchaka chino cha 2024 tikuyenera kumuthokoza kuti tafika siku la lero ndi chisomo cha Mulungu. Ndithu powerengera zina mwa zimene zachitika mkati mwa chaka chimenechi tinayenera ndithu kugwada ndi kumuthokoza Ambuye zikomo potifikisa siku la lero. Mawu amene mpingo watipasa lero, poyambirira mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 2 kuyambira ndime ya 18 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emmanuel Heleya wa utumiki wa ana Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mtenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu 1 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gracious Makande kuchokera ku St. Agnes Mulombozi Parish mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane Woyera. Ananu, ino ndi nthawi yotsiriza. Mudamva kuti kukubwera wowukira Khristu, ndipo tsopano aoneka kale ambiri owukira Khristu. Zimenezi zikutizindikiritsa kuti ino ndi nthawi yotsirizadi. Anthuwo adachita kuchoka pakati pathu, komabe sanali agulu lathu kwenikweni. Pakuti akadakhala agulu lathu, bwezi akali nafebe, koma adatichokera kuti aonekere poyera kuti panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo amene anali wa gulu lathu. Koma inuyo mudadzozedwa ndi Woyera uja, ndipo nonse mukudziwa. Ndakulemberani osati chifukwa chakuti simudziwa choona, koma chifukwa chakuti mumachidziwa, ndipo mukudziwanso kuti boza silichokera kuchoona. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mtenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pachiyambi pa zonse, iye amene amatchedwa zina loti mawu analipo kale. Anali kwa Mulungu, ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala kowunikira anthu. Kuwalako kukuwunikabe mu mdima, ndipo mdima sudathe kugonjetsa kuwalako. Mulungu adatuma munthu wina dzina lake Yohane. Iyeyu adabwera ngati mboni kudzachitira umboni kuwalako kuja, kuti anthu onse akhulupirire chifukwa cha umboni wakewo. Sikuti iyeyo ndiye adali kuwalako ayi, koma adangobwera kudzachitira umboni kuwalako, kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse, kunkaza pansi pano. Wotchedwa mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansilo kudzera mwa iye. Komabe anthu apansi pano sadamzindikire. Adabwera kwawo ndithu,
koma anthu ake omwe sadamlandire. Komabe ena adamulandira nakhulupirira dzina lake, ndipo amenewa iye adawapasa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikudachokere nkubadwa kwawo, kapena kuchifuniro cha thupi, kapena kuchifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Otchedwa mawu uja adasanduka munthu nazakhala pakati pathu. Anali wokoma mtima ndi wokhulupirika kwa basi, ndipotu tidaona ulemerero wake, ndiye kuti ulemerero womwe iye amalandira kwa Atate pokhala mwana wawo mmodzi yekha uja. Yohaneyo adanchitira umboni, ankauza anthu mwamphamvu kuti uyu ndiye uja ndinkanenayu kuti amene akubwera pambuyo panga ngoposa ine, pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Kuchokera nkukoma mtima kwake kwathunthu ife tonse tidalandira madaliso ake osatana. Paja Mulungu adatipasa malamulo ake kuzera mwa Mose, koma kuzera mwa Yesu Khristu adatizindikirisa kukoma mtima ndi kukhulupirika kwake. Chikhalire palibe munthu amene adaona Mulungu koma mwana mmodzi yekha uja, amene ali wapamtima wa Atate, ndiye adaulula za Mulunguyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanena poyamba, leroli tikuyenera kumuthokoza Mulungu chifukwa ndi tsiku losiriza la chaka chino. Tadusa muzambiri, taluza zambiri, mwenanso kutheka pali ena amwayi apeza zambiri mchaka chimenechi. Tiyeni timuthokoze Mulungu, timpemphe Mulungu atisogolere ku chaka chimene chikubwerachi. Popitiriza mawu adzulo, mawu oyamba alero akutionesa ndipo akutiphunzitsa zakuti anthufe tikuyenera kumamatira mwa Yesu Khristu, kuphatana ndi Ambuye Yesu Khristu. Ndipo mawu alero akutipasa phunziro lina kuti tikaphatana ndi Yesu Khristu ndiye kuti kuphatana kumeneku kumapereka chiyembekezo mwa onse amene amakhulupirira, chifukwa ndiye kuti chikhulupiriro chawo chonse chimakhala mwa Yesu Khristu amene aphatana nawoyo. Akuti ana ino ndi nthawi yosiriza, ndipo kuti owukira Yesu Khristu aoneka kale ambiri. Tsono funso nkumati, kodi owukira Khristu ndi ndani? Yankho nkumati, owukira Khristu ndi onse amene amakonda bodza. Wokonda Yesu Khristu amakonda choona, koma amene amawukira Yesu Khristu amakonda kunena zabodza. Ndiye mawu alero akutipempha kuti inu ndine tisinkhesinkhe za bodza kapena kunena choona. Kodi bodza ndi chani? Bodzatu likutanthauza kuti kunena zina koma nthawi yomweyo nkumachita zosemphana ndi zimene tanena zija. Tichulukirenji anthu abodza. Abale, abodza ndiye tilipo ambiri. Mmoyo wina uliwonse mutha kuona kuti mukafufuza mupeza kuti ambirife ndife abodza. Mwachisanso moyo wa banja, kapena kuti chiyitanidwe china chilichonse mu mpingo mwathu, kaya ngakhale solo tinene za ndale, izo ndiye tisanene. Nkhali yabodza mu ndale amanena kuti nkudya kwawo. Ambiri lero moyo wathu ndi moyo kapena tinene kuti moyo wa fake, suliso wa original ayi. Chifukwa choti moyo wathu wazaza ndi kunamizana osakhala weniweni. Chifukwa bodza, chifukwa cha bodza ambirife ndife umangooneka ngati kuti ndi mmene anayenera kumaoneka munthuyu, kapena ayi kungooneka ngati anayenera kukhala chonchi, koma si chimene munthuyo alili
mwachidule takunena kuti ndife zongokhala ngati mmene zinayenera kumaonekera, mongokhala ngati mmene anayenera kumaonekera munthu, zongokhala ngati mmene anayenera kumaonekera mwina mtumiki, mongokhala ngati mmene anayenera kumaonekera munthu opemphera, koma kwenikweni salili wopemphera ayi. Kuwukira Khristu ndiye kuti ndife akhristu pa zina lokha, koma sitichita zimene Yesu Khristuyo amatipempha. Kumeneko ndiye kuwukira. Mthenga wabwino ukukamba za mawu amene anali kwa Mulungu, ndipo kuti mawuwo anali ndi Mulungu, ndiponso kuti mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala. Mwachidule tinena kuti ngati tifuna zinthu zabwino tikuyenera kusankha kumvera mawu a Mulungu amene ndi Mulungu mwini. Mwachidule tikamvera mawu a Mulungu ndikuti tikumvera Mulunguyo, Mulungu amene ali moyo, Mulungu amene ali kuwala. Tiyeni tikumbukire kuti Ambuye Yesu adatiuza paja pa Yohane chapter 14 verse ya 6 kuti ineyo ndine njira, ndine choona, ndiponso moyo, ndipo palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera mwa ine. Ndiye kuti njira yokafikira kwa Mulungu ndi imodzi basi, ndiye kuti kudzera mwa Yesu Khristu. Sitingazerenso kwina konse ayi. Kudziwa Yesu Khristu ndiko kuyenda kuwala. Kusamuzindikira Yesu Khristu, zimenezi ndiko kuyenda mu mdima. Moyo wopanda Yesu Khristu ndi moyo womvetsa chisoni. Inu ndine tikupemphedwa kukhala moyo omayenda ndi Yesu Khristu. Lero monga ndanena poyamba paja kuti ndi siku losiriza la chaka chino cha 2024. Tiyeni timuthokoze Mulungu, ndipo ndikoyenera kumuthokoza Mulungu. Chakhala chaka chimenechi, chaka chopweteka, chaka ndipo chomvetsa chisoni, chaka cholirisa, chaka chimene chakumba mabala m'miyoyo ya anthu ambiri. Komanso titha kunena kuti chifukwa dziko ndi lalikulu, pali ena ndithu chaka chimenechi akuthokoza Mulungu kuti adalisidwa mchaka chake chomwechi chowawa cha 2024. Tsono funso nkumati, kodi ndi ziti zimene inu ndine tachita bwino mchaka chimenechi? Nanga ndi ziti zimene talephera kuchita bwino mchaka chimenechi? Nanga ubale wathu ndi Mulungu wakhala wotani mchaka chimene chikutha lerochi? Ndi liti pamene munamva kukoma mchaka chimenechi? Ndipo ndi liti pamene munawamvetsa ena kukoma mchaka chimenechi? Komanso nkutheka kuti mchakachi ngati inuyo mwalandira madaliso, munayeneranso kunena kuti zikomo kwa Mulungu. Kapena nkutheka chaka chimenechi inuyo mwaswa mtima wa munthu, munene pepani kwa Mulungu. Ndipati pamene anthu amva kukoma ndi moyo wanu? Ndipati aliyense akhale phe ndi kudzifunsa, ndi angati amene akhumudwa chifukwa cha inuyo kapena chifukwa cha ine? Pamenepo tiyeni timpepese Mulungu. Ndipati pamene mwalephera mchaka chimenechi? Ena ndithu abweretsa mabala m'miyoyo ya anzawo ndipo sazayiwala chaka chimenechi. Amene mwachita zimenezi mumpepese Mulungu ndi kumpempha kuti akupaseni mzimu wake ukusogolereni mchaka chimene chikubwerachi. Amene mwachita those of you who have broken mitima ya anthu ena, pepeseni Mulungu. Tiyeni timuthokoze potisunga mpaka siku la lero. Tinene kuti zikomo, ndipo tinenedi ulukuyimba kuti ndi zikomo. Mawu amene tinganene kwa Mulungu akhale zikomo kuti watisunga mchaka choopsachi nkuzafika siku la lero. Tipemphere. Atate, tikuti zikomo
chifukwa tafika siku la lero, siku lomaliza chaka cha 2024. Ambuye tikukupemphani mwapadera kuti mutikhululukire, chifukwa ena mwa ife taswa mitima ya ena, ndipo ena mwa ife tachitisa ena kukhala amasiye akulira chifukwa cha khalidwe lathu. Ndipo Ambuye tikuti moyo wathu ukhale moyo osogoleredwa ndinu lero ndi masiku onse. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.